Ndio niko nakusikia. Kweli? Hapana usiniambie. Kama tutaweza kosa hapana. Sikia nikwambie ni business tuko tunafanya Kwa kwa mpesi sérieux là. Hapa usitafanya ni vitakuwa Chefe. Kaji buko. Hakuna mimi siwezi comprendre bisikiliki hata. Sawa, ndakia nikuletea hayo. Lakini mimi si bisikiliki sio tutakosa chumvi. Koma tu ukose. Koma. Para kamata vitu sérieux, usikose pas n'importe quoi. Chefe, reka mvunje kano kanote ndaje. Sawa basi. Ndaje. Twende. Kile kizoksi kinaenda. Ndio nichelewesha hapa mimi. Shofe, ntasoni ivyo uri kuragira nibiki? Ugira uje? Nini mama, nini? None ugira uje kubera ugira umusige? Aho ntasoni shakurekere rero naje mfume bwamo. Ucubikoreye. Shofe. Mwakoze kuonagereza kabisa kandi. Sorry kabisa. Hivi wewe baba. Uona kia tunaingia wewe wote tutantie. Njoo lazima mimi ndakubeba tena. Pardon. Toka mtaxi. Mbabare rwose kandi ntabwo ari ngewe ni note nenge. Kwanza kosa uye tena. Miesi beba tena watu wa muhumuro. Nabiwaye. Ngwiki. Toka mtaxi. Ntabwo gitwara abanyamuhumuro kubera siki. Uko nauliza maswali mengi. Kwanza nyinyi muitikiwe kuvuka kule makio huku kwetu Bugo. Maana hiyo. Est-ce qu'on a joué ile? Pardon baba, pardon. None ndakubaza ikibazo kimwe. Kuva ryari wewe wahawe uburenganzira bwo kwankira abantu kujabuka imipaka? Nk'ibyo byose se? Nimba yashoboye kujabukana kuvuga yuko yarafise impapuro zikwiye. Oya, ibyangombwa sasa ngibi niko shofe. Wowe utazajya ngwene nta n'ibyangombwa mfite. Ibi ntabwo ari ibyangombwa, ibi ntabwo ari ibyangombwa byanjye. Ngiye mfite impapuro utazajya ngwene umuntu wanakigenda. Sikia nikwambie. Uko na vyote na mimi niko na yangu. Sasa hivi mimi nafanya hivi. Hii ni taksi yangu. Nataka mtu mimi nataka mtaksi yangu. Umviriza twumvikane. Wewe rero akazi ka taksi karakunaniye. Nimba waje gukorera akazi ka taksi ku mupaka, ukaba wanka gutwara abanyamahanga. Gahebe ni kachara. Byose se wamugani. Soni, ibyo bintu uri kuravuga. Hivi lakini madam. Unajua unaongea nini wewe? Hapa tuna basabu. Kwa sababu bajue tena. Aba tu kutoka kule wanakuyaka wanakia kwetu wanakialeta chakula cha expire. Unasikia? Ngibyo bintu. Wana sawa bachuruzi yake. Bagwa shata vitu kisha expire hivyo vitu vishaisha ndio wanakia tutoka kwetu Bugo. Waoneka. Suna, nabi yake nilibitoa nje. Si wewe kuvuga umva ngiye ubimari yanjye ukayifata ukayishira hanze ariko se nta gaciro wabihaye ibintu vyiwe. Bilisha kufa. Biravurima. Nko ubimari yanjye ngubeshye hano kubera. Ufata imari y'umuntu ukayishira hanze ukayijugunya hanze. Yese ntabwo ari amafaranga ndi kugusanga. Je sinzi ibi bintu n'ubwa mbere ndabibonye ngaho. Nta kibazo mama. Taxi yangu. Ugende se base nibura. Allo. Hapana usiniambie kile wanaenda. Sasa itawezekana tu bandu. Itawezekana Vraiment unisame. Mimi natuma wanakula chakula na yemo chumvi kweli. Ngo? Sasa nawe bandu ku restaurant inahomba jutu ya chumvi. Shoferi. Niko. Mwebwe mukeneye umunyu kandi nje mfite n'umunyu. Ahubwo se mwanguri. Haiwezekani. Je n'umunyu nzani Bugoda. Unasema unatoka kwa unakia. Uyu se nguyu umunyu ntabwo ari wo mwari mwashize no. Unaleta chumvi kwetu. Ndi umucuruzi w'umunyu Bugo. Singoyu se umunyu ahubwo. Bana citse. Kweli? N'umunyu niwo. Frere. Frere nisame baba. Wewe na kibazo na arabaye Frere, arabaye musaza wawe. Kubera ubonye ko hari icyumukeneye ko. Oya rwose nge mungure mu ntezi imbere kuko nge niko kazi kanje. Na mimi ndauza kilo moja aki. Pata. Kilo kimwe kirabakwira ubwo ngura bitatu. Asante sana. Nenda kweli mimi ndakutwalia buri. Sawa. Aho ni sawa korako gaha. Yego akoze mama. Ubu nizere ko wabibonye. Umuntu arakeneye uwundi. Kandi minsi yose mu buzima ni magiriranire. Kabisa. Kakangu wewe tena.